Parlamentu Nasionál realiza sesaun solene hodi fó omenajen ba Deputadu António Verdial da Silva Ferreira, ne'ebé hakotu ona peregrinasaun iha mundu. Iha plenária segunda ne'e, Parlamentu Nasionál halo sesaun solene no fó votu pezár ba Deputadu António Verdial da Silva Ferreira, ne'ebé mate iha sábadu semana ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ho idade 54. Durante sesaun solene, Parlamentu hato'o solidariedade no konsolasaun ba família no partidu KHUNTO, hanesan sinál respeitu ba legadu polítiku António Verdial. I simu situasaun tristeza ida-ne'e. Lori ami na'in-tolu, 31 iha bankada CNRT hato'o ami-nia sentidus kondolénsias kle'an espesiál ba deputadus na'in-haat iha partidu KHUNTO, ne'ebé mak lakon ita-boot sira-nia membrus di'ak ida husi ita-boot sira-nia leet. Hodi bankada no militante sira Partidu Demokrátiku, ami hato'o ami-nia kondolénsias sinseras ba família enlutada, ba bankada partidu KHUNTO no ba sira hotu ne'ebé moris iha polítika no pesoál ho deputadu. Hanesan surpreza boot ida, maibé triste boot ba Parlamentu Nasionál mós. Parlamentu Nasionál tomak. Tanba ne'e, lori bankada Fretilin nia naran, ha'u hakarak hato'o profunda sentidas de kondolénsia ba família enlutada no ba partidu KHUNTO ne'ebé lakon nia kuadru polítiku importante ida. Bankada PLP hato'o sentidas profundas kondolénsias ba família boot partidu KHUNTO ne'ebé lakon ninia kuadru di'ak ida. Deskansa em paz, kompañeiru António Verdial da Silva Ferreira, ita-nia memória sei permanente iha ami hotu nia fuan. Ohin, iha serimónia solene ida-ne'e, ba Maktoban distintu deputadu António Verdial da Silva Ferreira, nia isin mate lori mai iha uma demokrasia ida-ne'e, ami bankada KHUNTO deklara katak ohin, bankada no partidu KHUNTO lutu metan ida ne'ebé ho triste ho matan-been, no família boot KORK mós lakon lideransa ida ne'ebé di'ak tebes husi organizasaun refere. António Verdial nu'udar fundadór ida ba partidu KHUNTO iha tinan 2010, no mós hanesan konselleiru nasionál, no iha eleisaun 2023 eleitu nu'udar membru Parlamentu Nasionál husi partidu KHUNTO, no daudaun ne'e asume kargu hanesan segundu vise-prezidente bankada KHUNTO. Adriano Verdial, GMN.